Адыгэм идунай щызэлъашӏэрэ тинахьыжъ лъапӏэу адыгэ лъэпкъ ӏофыр зищыӏэныгъэу, Дунэе Адыгэ Хасэм итхьаматэ иупчӏэжьэгъоу Мэщфэшӏу Нэдждэт игъэшӏо зэхахьэ гъэтхапэм иблым Темыр Къокӏыпӏэм имузей щыкӏуагъ. Гъэшӏэ гъогоу къыкӏугъэр, ишӏушӏагъэ, лъэпкъымкӏэ мэхьанэ ин зиӏэ ӏофыгъо зэфэшъхьафхэм кӏэщакӏо зэрафэхъугъэр агу къагъэкӏыжьыгъ, гущыӏэ фабэхэр къыпагъохыгъэх, Зэрифэшъуашэу дахэу щагъэшӏуагъ. Тихьэкӏэ лъапӏэхэр, тиныбджэгъухэр, Мэщфэшӏу Нэдждэт фэгъэхьыгъэ хьакӏэщым къеблэгъагъэхэм шӏуфэс сэлам фабэ шъосэхы. Нэдждэт ихьатыркӏэ непэ мыщ фэдэ куп дахэу Хасэм ихьакӏэщ тыщызэӏукӏагъ. Ткъош республикэхэми, гъунэгъу крайхэми къарыкӏхи хьакӏэхэр къытфэкӏуагъэх, ар лъэш дэдэу тигуап, хъяркӏэ шъукъеблагъ. Мэщфэшӏу Нэдждэт хьэкӏапэ къыфекӏолӏагъ. Адыгэ Республикэм щыпсэурэ цӏыф цӏэрыӏохэм анэмыкӏэу Дунэе Адыгэ Хасэм итхьаматэу Сэхъурэкъо Хьаути, Къэрэщэе-Щэрджэс Республикэм щылажьэрэ Адыгэ Хасэм итхьаматэу Аслъэнэ Алый, Хы Шӏуцӏэ ӏушъо шапсыгъэхэм я Адыгэ Хасэ итхьаматэу Кӏакӏыхъу Мэджыд, Европэ Адыгэ Хасэм и Федерацие итхьаматэу Вэрэкъо Зэтий, Дунэе Адыгэ Хасэм илӏыкӏохэу Теркъулэ Мухьамэд, Адамкъо Альберт. Дунэе Адыгэ Хасэм итхьаматэу Сэхъурэкъо Хьаути. Къеблагъ, Хьаути. Ныбжьэгъу лъапӏэхэр, ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр, ди нэхъыжьыфӏхэр. Нобэ мы ди къуэш республикэм пщыхьэщхьэ дахэм тӏыс тхьэмадэ, тӏыс, тӏыс Нэждэт, арэзы. ӏуэху дахэ щекӏуэкӏым ди гуапэу дыкърихьэлӏа. Нобэ дэтхэнэ зыми мыбдеж щӏэсым и гум и псэм къыбгъэдэкӏыу Нэждэт теухуауэ къекӏуэлӏар. Ауэ мыбдеж щӏэсым хуэдиз цӏыху куэдым а илъэс бжыгъэ Нэждэт гъащӏэ гъуэгум зэрикӏуам зыхуэзахэм дэтхэнэ зыми Нэждэт я гум, я псэм дыхьэу лъэужь дахэ, ныбжьэгъугъэ, къуэшыгъэ, пэжыныгъэ ди лъэпкъым теухуауэ ӏуэху дахэ куэд къыщигъэнащ, щилэжьащ. Къэбэрдейми, Шэрджэсми, дэтхэнэ щӏыналъэ ди адыгэ лъэпкъым Шэрджэсым щыщ щыпсэуми, дэн дей уи цӏэр фӏыкӏэ, уи пщӏэр лъагэу, уи адыгагъэр гъащӏэу къэпкӏуам пщӏэ хуащӏу щытщ. Ущапхъэ дахэщ, Нэждэт. Япэ дыдэ щӏыкӏэ гъуэгу къыхэпшам, япэ махуэм щыщӏэдзауэ а узытетам, узыхуэзахэм ди тхьэмадэ Кӏуэкӏуэ Валерэ Мухамедович, Джарымэ Аслъэн Алиевич, адрей нэхъыжьыфӏхэм, мис мыбдеж щыс ди Исхьэкъ Жумафович, мыдей узрихьэлӏа, узыхэс ди къуэш республикэм дэтхэнэ зыми тобэ ирехъуи уэ фӏым далъэгъуа. Псом хуэмыдэу ди дежкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэу къызолъытэ уэ гъащӏэ гъуэгу къэпкӏуам къэбгъэлъэгъуа. Дауэдизрэ хэхэсым ущымыӏэми, ди хабзэр, ди пщӏэр, ди нэмысыр пхъумэфа, къэбгъэлъэгъуа укъэкӏуэжу ди хэкум ущыпсэуфыну, уи лъэр щыбгъэувыжыфыну, щыбукъуэдиину, уи бын щыппӏыжыну, лэжьыгъэ щыблэжьыну. Дунейпсо Хасэм сэбэпышхуэ къыпхуэхъуу узэрекӏуэкӏым хуэдэу, мис ди къуэш Хасэм дей, Адыгэ Хасэм, парламентым, республикэм хуабжьу къытхуэсэрэпу улажьэ, укъытхэтщ, удинэхъыжьыфӏщ. Дэ фӏыщӏэ псалъэ псоми къыббгъэдэкӏыу пхуэтхащи, ди гум илъ псори жыдмыӏэфами, мыдей итым дэ къыдбгъэдэкӏыу зыщӏыпӏэ дей щыпхъумэну, уи къуэрылъхуэм, уи пхъурылъхуэм ебджэну, дунейм утетыхункӏэ мис мыуэду уардэу иджыри куэдкӏэ сэбэп ухъунущи, Тхьэм утхуиузыншэ. Хуабжьу ди гуапэу дыкъэкӏуа нобэ. Нэждэт сэ си щхьэкӏэ къапщтэмэ, минитӏрэ хырэ гъэм щыщӏэдзауэ абырэ сэрэ дызэроцӏыху, дызэдолажьэри, сытщыгъуи цӏыху пэжу, цӏыху гуапэу дунейм тетщи, дэ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и Хасэм къыбгъэдэкӏыу, си щхьэкӏи дохъуэхъу Нэждэт. Ялыхь, илъэсищӏэ, илъэсищэ къэбгъэщӏауэ, уузыншэу, лъэпкъым ухуэлажьэу Тхьэм дигъэлъагъу. Хуабжьу иджыри срогуфӏэ, срогушхуэ, мис мыпхуэдиз. Мыпхуэдэ цӏыхухэр къызэхуэсауэ пщӏэ нэмыс къыпхуащӏу, мис мыпхуэдэ пшыхь нобэ зэрекӏуэкӏым щхьэкӏэ. Уэ, тӏэ ди лъэпкъэгъухэр ипхъыхьауэ мы дунейм тетщи, абым псоми гугъапӏэ ягъуэтыр уэ хуэдэ щалъагъукӏэ хэкум бгъэзэж зэрыхъур, узэрыпсэуфыр, узэреджэфыр, Хьэутий жиӏауэ бын зэрыппӏыфыр, абы куэд къегъэлъагъуэри, нэхъ лӏыгъэ зыхэлъхэр, нэхъ хэкупсэу, адыгэпсэу щытхэм къэкӏуэжахэр, Тхьэм жиӏэмэ, ди лъэпкъэгъухэм, зыхуейхэм я хэку ягъуэтыжыфу Тхьэм дунейм куэдрэ тригъэт. Нэждэт, жьыщхьэ махуэ ухъуауэ Тхьэм дигъэлъагъу. Непэ пчыхьэшъхьэ зэхахьэ зыфэгъэхьыгъэ Нэждэт мы фэдэ егъэблэгъэн тхылъыр къызыкъокӏым лъэшэу, лъэшэу сигуапэу зэхэсхыгъ, сыда пӏомэ иапэрэ дэдэ Дунэе Адыгэ Хасэм конгрессыр щекӏокӏыгъэм щыкӏэдзагъэу зы конгресс химынэу сэри ар слъэгъугъ, джа джа илъэс пчъагъэ къеткӏуагъ. Сыд фэдэу тэ зэкӏэ дунаим адыгэ тэтхэмэ ямыз, Адыгеер ары, Къэбэртаер ары, Бэслъыные, Черкесиер ары. Сыд фэда а гъогур къызэрыбгъоттыр пӏуи сыд фэда лъэпкъыр шӏу зэрэплъэгъун фаер, сыд фэда хабзэр шӏу зэрэплъэгъун фаер пӏоу къысэупчӏымэ сэ ясӏотэр шъуӏуи Нэждэт шъуеупчӏ. Джа фэдэу уасэ естэу егъашӏэм илъэс пшӏы пчъагъэ тызэрэшӏи тыкъырикӏуагъ, хилъхьагъэри адыгэ гупшысэ макӏэп, сэ ныбжькӏэ сэлъытэ Тхьэм джыри насып псауныгъэ къытиӏоу къырет, къырикӏуагъэр макӏэп, къин елъэгъои макӏэп, Тхьэм джа къин елъэгъои дахэкӏэ еугушӏужьэу, джа гъогур Нэждэт арегъэлъэгъум сэ сшӏошъ мэхъу, бэ рикӏуагъэр, мы мы къэзгъэзэжьыгъэу къэкӏуагъэхэм бэ дэдэу Нэждэт кӏырыплъхэу хахыгъэкӏэ сеплъы. Нэждэт, Тхьэм псауныгъэ къыует, илъэс гъашӏэ дахэ къыует, Тхьэм псауныгъэ къыует. Фӏэхъус гуапэ фызох. Сэ къызбгъэдэкӏыу Европэм щыпсэу адыгэхэм къабгъэдэкӏыу. Мис нобэ аргуэру зы махуэ дахэ, махуэ угъурлы дыщызэхуэзас, гурэ псэрэкӏэ срогуфӏэ. Зы цӏыхур и акъылыр Тыншу зэрихьэфыным папщӏэ анэдэлъхубзэр ищӏэн хуейс. Анэдэлъхубзэ зыщӏэм хабзэр игъусэн хуейс. Хабзэ зыхэлъыр тыншу мэпсэуфыр. Адыгэ хабзэ зыбгъэдэлъыр дунейм тет лъэпкъхэм яхыхьа иужьымкӏэ къахэщу и дахагъэр, и ӏэфӏыр сыт щыгъуи и хабзэкӏэ, и псэукӏэкӏэ къегъэлъэгъуэфри. Сэ ди нэхъыжь Нэждэт сохъуэхъур, сэ фӏыщ жыхуэлӏэ псор щыдолъагъур, щапхъэ къыддохыфри, Тхьэм куэдрэ хуэдэу узыншэу щапхъэ къытетхыу, зэгъусэу дыздэлэжьэну, дяпэ итыну Тхьэм насып пхуищӏ, Тхьэм махуэ угъурлы пхуищӏ нобэрей махуэр. От себя лично, от тех друзей, которые сегодня хотели бы тебя поздравить, Наждат, я хочу пожелать, хотя очень сложно говорить после всего, что сегодня было сказано, постараюсь выразиться в двух предложениях буквально. От себя лично и от всех друзей, которые бы тебе пожелали все, что есть на этом свете хорошего. В том числе я хочу в этот список устно включить Ашемаза Пхешкова, я его здесь вижу, с твоего позволения, Ашемаз. От тебя тоже я хочу сказать. Живи долго, наш старший брат, и будь всегда счастлив. Мыр хьэрыпыбзэкӏэ сыхьэт, адыгэбзэкӏэ гъуэбж. Мэщфэшӏу Нэдждэт лъэпкъ ӏофшӏэн инэу ыгъэцэкӏагъэм осэшхо фашӏы къэралыгъо ӏофышӏэхэми. Адыгэ Республикэм и Лӏышъхьэу Къумпӏыл Мурат ирэзэныгъэ тхылъ къыфагъэшъошагъ ыкӏи зэхахьэм къыщыратыжьыгъ. Адыгэ Республикэм и Лӏышъхьэ къыкӏэтхагъ ежь и тхылъ зыкӏэтхагъэр гъэшӏогъэ тхылъэу иӏэр ары Нэдждэт фэгъэхьыгъэу. Инэу тхьауегъэпсэу, лъэпкъым узэрэфэлажьэрэ хъуагъэр фэсэӏожьы. Псауныгъэ уиӏэу шӏукӏэ Адыгэ Республикэу укъызэрыхьажьыгъэу, уихэку укъызэрыхьажьыгъэм и Лӏышъхьэм фэдэ къызфигъэшъуашэкӏэ сэлъытэ, ар илъытэныгъэшху азы, джа къыфиӏуагъэр кӏэӏотыгъ. Зэгъахэм къыпфаӏорэкӏэ шӏушӏэ, сэ зы адрэмэ афэмыдэу къыпфэсхьыгъ. Шъошӏэ Нэдждэт хьарыф зэрэзэхигъэуцуагъэр. Джа хьарыфэу зэрэзэхигъэуцуагъэм фэдэкӏэ щытхъу тхылъ къытетхагъ, Ощ лъапӏэм услъэгъугъа, ощ лъапӏэ симыгъусамэ мыр сфэшӏытыгъ, ай нахьыбэр ышӏыгъ. Зызфэдгъэзахэм зи яшӏуагъэ къытэкӏышъугъэп, нахь баӏоу егъаджэх ихьарыф. Джар апэрэкӏэ сэлъытэ мы щытхъу тхылъыр ежь хьарыфэу зэхигъэуцуагъэмкӏэ тхыгъэ, хэукъуагъэу хэтмэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу дгъэтэрэзыжьыт игугъу къытфэмышӏ, зэри полиграф объединениеу станокыр зеутӏупщым мы зыр къыдигъэкӏыгъ, мыфэдэ пчъагъэ къуатынэу сыфэгушӏо, ам псауныгъэ къует. Нэдждэт лъытэныгъэ инэу фашӏырэм ишыхьат цӏыф цӏэрыӏуабэу къыфекӏолӏагъэхэр. Непэ тихьакӏэщ къеблэгъагъ, тигъэгушхуагъ, Исхак Шумафович къеблагъ. Мы Нэдждэт мыфэдэу тызэхищагъ непэ. Ар Нэдждэт зысшӏэрэр сэ илъэс шъэныкъом къехъугъ. Адыгэхэм, адыгэмэ тыадыг аӏо бэ, тэ мы хэкум исхэми, къэбэртаехэми, псыӏушъо ӏусхэми, сэшӏэ нэмыкӏ хэгъэгухэм арысхэми. Адыгэ зыӏохэр зэкӏэ адыгэ дэдэу щытхэп, сэ сшъхьэкӏэ сарихьылӏагъ. Ыджыри мафэм тарихъхэу къыхэкӏы. Адыгэгу уиӏэн фае. Адыгэгу уиӏэ зыхъукӏэ, адыгэлъ пхэлъы зыхъукӏэ, ащыгъум уадыг. Ай фэд Нэдждэтэу щысыр. Нэдждэт кӏэлэ дэдэу уяпэ къэкӏуагъэмэ ащыщ. Сыда зыуж титыр? Зыуж титыр тиадыгагъэ тыкъыщежьэу тыкъэкӏожьы тшӏоигъу. Арти ясӏуагъэр. Тэри ерэгъ дэдэу мыщ тыщэпсэу. Тызхэсхэми захэтэгъэзэр тыпылъ, шъори мыхэу шъуакъыхэхьажьыгъэм фэдэ тыкъыхэхьажьыгъ, тыкъэкӏожьыт ыкӏи тфэшӏэшъутыр адыгэ лъэпкъым тыфэпсэу тэри фэпсэух. Мары Нэдждэт бэ иадыгагъэ исэнэхьат зынегъэсыр ежьыр. Доктор, джар къыухыгъ апэ. Етӏанэ дин ӏофым ыужкӏэ дин ӏоф институтри къыухыгъ. Итӏур зэрехьэ, ӏазэн елъэкӏы, цӏыфхэми ахэхьан елъэкӏы, зыгорэхэр агуригъэӏон елъэкӏы. Къызыкӏожьыгъэм щегъэжьагъэу чэщи мафи пшъырэп. Мы мафэм шӏухьафтыныбэ Мэщфэшӏу Нэдждэт къыпагъохыгъ. Бэстэ Асиет зипэщэ зэлъашӏэрэ лъэпкъ орэдыӏо купэу Ащэмэзыр иорэд дахэхэмкӏэ къыфэгушӏуагъ. Ащэмэзыр зэхащэгъэ къодыеу ахэр Германием кӏонхэшъ зыкъыщагъэлъэгъоным Нэдждэт кӏэщакӏо фэхъугъагъ. Джы Нэдждэт ихьакӏэщ благъэкӏын алъэкӏыгъэп, къеблэгъагъэх. Ей-ей, Мысэрокъуэ, ди шыпхъу цӏыкӏухэр бэдэуцымэ, Арараей, сыуӏэгъей сажеӏэ, Ей-ей, Мысэрокъуэ. Пщӏанэхэр зыгъэпхъапхъэуи, Лъыхъухэр зыущакӏуэ гущэри си ячӏэ, Си чэтапщӏэхэр лъэпщэу си къанэри фигъазэ. О-ри-ра-ри-ра, ри-ра-ра. Уамая сэр кърихымэ, Рахуилыкӏыуэ гущэри Е жьэгум сихьэкӏэ, нэмэджэ хабзэуи зеплъэ. О-ри-ра-ри-ра, ри-ра-ра. Арнакӏэ зыкӏэплъырыр, Лабжьымэм щырыгъэ гущэми акӏэкӏэрэ, Уилыкӏэкӏимэ, зыпсэуи хэлъри уигъазэ. О-ри-ра-ри-ра, ри-ра-ра. Ежь Мэщфэшӏу Нэдждэти загъорэ орэдыжъхэр къыӏоуи мэхъу. Хэсэ ӏофхэм, тхэным анэмыкӏэу лъэпкъ культурэми искусствэми иӏахьышӏу ахэлъ. Орэдыӏоуи сыщытэп, зыфэзгъэсауэ щытэп шъхьакӏэ, афэдэу щыт нахь мышӏэми, утемыукӏытыхьэу уибзэ, уиорэд, уикъашъо, уишъуашэ утемыукӏытыхьэу утыкум укъызэрихьан фаер апэрэу сэгъэуцушъ, а закъор ары сэ сыкъызщагъэр. Уэуи, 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 Нартхэм ди Бадинокъуэ. Орира, орира, орира. Нартхэм ди Тӏиикъугъэ. Орира, орира, орира. Чынтыр зи ныкъуэкъуэгъуи. Орира, орира, орира. Хьэрхуэрыр си куэди. Орира, орира, орира. Тикуп цӏэрыӏохэу Ислъамыем, Налмэсым тиартистхэм Нэдждэт ынаӏэ атет зэпыт, яныбджэгъушӏу. Апэу Тыркуе гъогур ахэмэ къафызэӏузыхыгъэри Мэщфэшӏу Нэдждэт. Нэдждэтыр ежь иӏофыкӏэ фишӏагъэр дэтшӏагъэм нахь макӏэп Нэдждэт. Мары къызэрэкӏуагъэм тетэу илъэс тӏокӏитӏукӏэ узэкӏэӏэбэжьымэ, джай Турцием апэкӏэ тепщи, джа Турцием тызэкӏом тэ орэдэу къатӏохэрэр адыгэ орэдыжъхэр, нэмыкӏ искусствэм нахь орэд тэрэзэу хэтхэр къатӏо зэхъум, Щысыпӏэ къытырахы хъуи, етӏанэ международный фестиваль Турцием къикӏыгъэ кӏэлэцӏыкӏухэр къэдгъэущыгъэу мэхъух. Тэ таужи нэмыкӏ къикӏуагъэх ар. Ар къызкӏасӏорэр шъыпкъэу къэпӏон зыхъукӏэ Нэдждэтыр бэ лъэпкъым фишӏэрэр ежь ищыӏэныгъэ, ипсауныгъэ къыджи ежь Тхьэм бэрэ егъашӏ, ау иунагъокӏэ сыдджи гъоджэ ӏуплъэжьэу Нэдждэт хилъхьагъ ищыӏэныгъэ лъэпкъым пае. Упсау тхъэжьэу, сынахьыжъ. Орэдэу къапӏохэрэр нахь дэгъоу къэпӏон плъэкӏынэу, уасэ зэкӏэмэ къыфашӏышъ, сэри пфэсшӏыжьынэу Тхьэм бэрэ утегъаӏ. Пшӏэрэм бэ, бгъэхъагъэм бэрышъ, мы фэдизыр зэрэугъоир уепай ныбджэгъу дэгъухэшъ, опсэу тхъэжь. Мэщфэшӏу Нэдждэт Адыгэ телевидениеми, Адыгэ радиоми, гъэзетэу Адыгэ макъэми яныбджэгъушӏу. Журналистхэмкӏэ шъхьэкӏэфэныгъэ ин фэтэшӏы, тиупчӏэжьэгъу. Хьакӏэмыз Сусанэ иусэкӏэ тирэзэныгъэ къыфитӏотыкӏыгъ. Тилъэпкъ шӏэныгъэ кӏэзыугъуаеу тинахьыжъ лъапӏэу тэлъытэ. Тихабзэ чӏышхор иунаеу къеогъэгъунэ уигулъытэ. Адыгэм идунай рыгъуазэу Алахьым ыпсэ къыгъэшӏыгъ. Шӏушӏагъэр ыгъэшӏэрэ гъусэ ӏазэу уисэнэхьат къыбдэулэугъ. Тиадыгабзэ уипсэ занэу тихьарыфылъэ удэлажь, Гупшысэр шӏэжьым ифэсапщэу зигъо ӏофыгъом деогъажь. Уижьау тарихъыр къегъэгъунэ, гъунэ зимыӏэр уигулъыт. Тиныдэлъфыбзэ къыбдэунэу къэӏуакӏэу хэпхырэр тишъхьагъырыт. Адыгэ радиом уедэӏу, телекъэтынхэр плъапӏэу уиӏ. Адыгэ макъэр къэбгъэгъунэу осэшхо зиӏэр уигущыӏ. Хасист гъэшӏуагъэу Нэдждэт. Хэсашъхьэм хабзэр игулъыт, Адыгэм идунай щыжъот, Тилъэпкъ идахи орэмыкӏод. Уиӏуагъэ тыбзэ къелъэсыхьэ, Хэсашъхьэм акъылэгъу уфэхъу. Унэфырыгъуазэу тыбдэшэсы, Шӏуфаӏо хъохъухэр къыбдэрэхъу. Тилъэпкъ шӏэныгъэ изехьакӏоу, Нахьыжъ дгъэлъапӏэу ти Нэдждэт. Уимэфэ пстэур насып дахэу, Бэгъэшӏэ гъашӏэ Тхьэм къыуит. Непэ лъэш дэдэу тигуапэ мыщ фэдэ пчыхьэзэхэхьэ дахэ, хьакӏэщ дахэ тызэрэхэлажьэрэр. Зэкӏэми ашӏэ мэхьанэу иӏэ Нэдждэт ӏофэу ыгъэцакӏэрэм. Медицинэм къыщыублагъэу культурэм, гъэсэныгъэм, бзэм зиӏахь иӏахь зыхэмылъ щыӏэп. Тэ тызэреуалӏэрэр бзэр ары, ари нахьыжъ лъэпӏэ дэдэу тиӏ, шъо шъуащыщэу. Икӏыгъэ илъэс закъор сштэмэ, икӏыгъэ илъэс закъом Адыгэ Хасэм ары лъэш дэдэу ӏоф зэдэтшӏагъэ. Мазэ къэс хьакӏэщхэр зэхатщэщтыгъэх. Ахэр бзэм, литературэм, адыгэ лъэпкъым игумэкӏхэм бэ зыфэгъэхьыгъагъэхэр. Нэдждэт ащ пэпчъ, хьакӏэщ пэпчъ чан дэдэу къыхэлэжьагъ. Тхьауегъэпсэушхо къыуасӏомэ сшӏоигъу Нэдждэт ӏофэу къыдапшӏэрэм пае. Илъэс бэ дэдэрэ джа ӏофэу угу зыфэузэу, адыгэ лъэпкъэу угу зыфэузэу уиӏэм илъэс бэ дэдэрэ джыри псауныгъэ уиӏэу уфегъэлажь. Къасӏомэ тшӏоигъор Хасэмрэ гъэзетымрэ зы унэ зэдычӏэтхэ зыхъуджэ, амал иӏэп непэ узэрымылъэгъунэу. Мафэ кӏорэп, сӏоми сыхэукъонэп, Нэдждэт къычӏэмыхьэу, зыгорэ къытимыӏожьэу, е мыр тэрэзыгъ, е мыр тэрэзыгъэп ымыӏоу мафэ къыхэкӏырэп. Арышъ, сыдигъокӏи къызыкӏахьэкӏэ нахьыжъ фэдэу ӏофэу тиӏэ зэкӏэ тэгъэӏылъышъ, тэӏысты, къыӏорэм тедэӏу. Фэдэ нахьыжъэу узэрэтиӏэмкӏэ тырэгушхо, тхьауегъэпсэу, бэгъашӏэ ухъунэу ары. Адыгэ макъэри зэрэпщымыгъупшэщтыр тэшӏэ. Къычӏахь, еблагъ, тищаибжъэ хьазыр. Мэщфэшӏу Нэдждэт непэ къызнэсыгъэми лъэпкъ ӏофыгъор ытӏупщырэп. Ихэку гупсэ къызигъэзэжьыгъэм щегъэжьагъэу Адыгэ Хасэм чанэу хэлажьэ. Нэдждэт мы хэкужъым къызигъэзэжьыгъэм щегъэжьагъэу Дунэе Адыгэ Хасэм хэтэу мэлажьэ. Апэ секретарэу иӏагъ, ащ ыуж Хасэм хэтэу бэрэ лэжьагъэ, ащ ыуж моджэ Мыекъуапэ Хасэр дэтэу гупчэу зэхъум, Къалмыкъ Юрэ ӏукӏэн фаеу министрэ зэхъум, Шъхьэлэхъо Абу Дунэе Адыгэ Хасэм пащэ фэхъуи, ащ игъусэу, игуадзэу Нэдждэт лэжьагъэ. Ащыгъур ары сэ Нэдждэт зысшӏэнэу хъугъэр. Зыхъугъэм щегъэжьагъэу яунагъо, яунагъо ежь яти ышӏэн гупшысэу илъыгъэр чӏыгужъым агъэзэжьыныр ары. Гупшысэу ежь ныбжьыкӏэхэмэ ахилъхьанэу ыуж итыгъэр ихэкужъ къызэригъэзэжьыты фаер ар ренэу дэлэжьагъ. Нэдждэт нахьыжъэу агъэлъапӏэу уасэ зыфашӏэу зэдэӏурэмэ а купмэ ахэт непэ. Ащ фэдэ нахьыжъхэр нахьыбэ тиӏэмэ, ишӏуагъэ лъэпкъым къикӏыт. Сыда пӏомэ нахьыкӏэхэр идэм жъыгъэ закъокӏэ къыодэӏутхэп. Мыфэдиз гъэшӏагъэшъ, оӏо, ошӏэ, оӏожьы, нахьыпэм илъэс шъэныкъокӏэ зэрэщытыгъэм фэдэ хъугъэп. Япӏорэр ара, акъылэу пӏахэрэр ара, узэгупшысэрэр ара зэплъыхэр, ащкӏэ Нэдждэты уасэ фэпшӏынэу щытыжьи, Ежьи афэдэ чӏыпӏэм ит. Тхьауегъэпсэу Нэдждэт. Тыкъэжъугъэдэхагъ къэкӏожьыгъэхэмкӏи зэкӏэхэмкӏи. Кӏо, ардэм илъэс пчъагъэу къэкӏожьыгъэу ӏоджэ яжи тесагъ, арэу уцищ, сэлъытэти, о тхьауегъэпсэу. Мэщфэшӏу Нэдждэт къыфеблэгъагъэхэр иныбджэгъушӏух, илъэс зэфэшъхьафхэм зыдэлэжьэгъэ цӏыфых. Цӏыкӏушъо Аслъан, Пэрэныкъо Казбек, Чэтэо Ибрахьим, Къат Теуцожь ыкӏи нэмыкӏыбэхэм гущыӏэ фабэхэр ащ къыфаӏуагъэх, зимэфэкӏыр пстэуми афэрэзагъ. Лъэпкъым джа фэдэу гулъытэ къызыпфишӏыкӏэ, ар упсаоу зыплъэгъукӏэ, бэмэ ар къадэхъурэп. Лъэпкъым фэлэжьэгъэ псэуи е тхэкӏо тхэкӏошхо псэуми ежь псаоу афэдэу уасэ къызэрэфашӏырэр имылъэгъоу дунаим ехыжьырэр, инасыпы къимыхьэу дунаим ехыжьырэр макӏэ. Арышъ, сэ насыпышӏоу сэлъытэжьы, цӏыкӏужъые дэдэу джа тыкъэкӏыгъэми, джа къызэрэсӏуагъэу, тызхэтыгъэхэм хэкур, хэкур, хэкур тӏозы, хэкур тинасып къыхьыгъ, тихэку тыкъифэжьыгъ, тилъэпкъэгъумэ тахэхьажьыгъ, ежь фэдэу тыкъалъытагъ, ай нахь насыпышӏо сыд щыӏ, сэӏо. Мэщфэшӏу Нэдждэт